Эмэгэти иччилиир сиэр-туом, дорооболорун охтоох туһаанньыт билиититтэн үллэстэн ааҕабын. Эмэгэт быһыытынан да, оҥоһуутунан да яйцеклетка курдук, онно чараас эйгэттэн сиэми кутан иччилииллэр. Иччилээһин ый туолуута сиэр-туом оҥоһуллар. Эмэгэттэри иччилиир сырыы аайы атын-атын буолар. Паасха диэн остров былыргы олохтоохторо Перу-Наска диэн пустыньаттаан уонна майалар кэлээччилэр диэн суруйбут. Биир Африка иччитэ, индиэйэс, тайка, кытай дьахтара уонна перс бааллара диир. Охтоох туһаанньыт этэр, дьикти баҕайы буолар диир. Мин ыҥырыахпын эрэ наада, ким кэлэрин билбэппин, хайдах бэйэлэрин икки ардыгар кэпсэтэн кэлэллэрин эмиэ уонна кинилэр тылларынан саҥаттаран алҕаталлар эбит. Ааспыт иччилээһинтэн кэпсээтэххэ, уопсай эмэгэккэ кытылык көтөр эбиллибитэ. Онтон бу инники иччилээбит этэрээттэригэр уопсай эмэгэккэ саахар уонна мас арыыта куттарбыттар эбит. Тоҕо мас арыыта маны билбэт, кыбаайыстар иччилээбиттэрэ уонна бүтэһигэр ыллыах бөҕөтүн ыаҕаска укпуттара, калибри чыычаахтара киллэрбиттэрэ диэн суруйбут. Эр киһи киэнигэр хас биирин хас биирин хааннаппыттар, ойуун күүһүттэн бэрсибит эмэгэттэрэ буолуохтаахтар диэн эппиттэр. Үсүс стука тэҥинэн иччилэнэр, ону барытын хас биирдин биирдиитин сирин хаанныахха наада тарбаҕын тэһэн биһэн биһэн хаанныыр эбит. Бу эмэкэттэри Паасха арыытын иччилэрэ алҕаабыттара. Онтон өссө свистоктары иччилээбиппит, онно Майа индеец ойууна соҕуруу Америкаҕа баар дьааттаах араас дьүһүннээх баҕалары укпуттаа, баҕа санааны толорорго аартык арыйар свистоктар буолуохтара диэбитэ диэн. Бу маннык араас тыллаахтар, саҥалаахтар, көрүҥнээхтэр кэлэн көмөлөһөллөр. Сказка курдук диир. Ото ити курдук буолар. Сэргээн истибиккитигэр махтал, охтоохтор кытары бииргэ буолуҥ.